Hola amiguitos, ¿cómo están? Nos cantamos la canción para saludarnos, dale. Hola con las manos, hola con los pies, ¡ámatelo! Hola con la cabeza, hola al revés. Hola de mar, te vengo a saludar. ¡Mua! ¿Cómo les va, peques? ¿Saben qué? Miren quién vino a saludarnos hoy. Tengo una amiguita por acá. A ver. ¡Bú! ¡Ah! ¿Quién es? Hola, peques. ¿Quién soy yo? Soy la vaca Lola. ¡Ah! La vaca Lola, ¿la conocen? Miren qué linda que es. ¿Me ayudan a cantar la canción? ¿Ustedes conocen la canción de la vaca Lola? ¿La cantamos juntos? Voy a poner a la vaquita acá mientras canto la canción. Vamos a dejarla ahí. Se cae, se cae. Quédate ahí. Ahí está. Ayúdame, ¿eh? Mira, ¿me ayudas haciendo palmas así? Mira. Esa es la canción. La vaca Lola, la vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola y hace mu. ¿Me ayudas? Dale. Muy bien. ¿Saben qué? ¿Quieren que les cuente un cuento? Este cuentito se llama La vaca Lulus. Y esta vaca era una vaca muy olvidadiza. Se había olvidado cómo hacían las vacas. Y para eso fue a visitar un montón de amiguitos. ¿Quieren escucharlo? Ahora se los dejo. ¡Mua! Lulus y los sonidos. Había una vez una vaca que se llamaba Lulus. La vaca Lulus era muy distraída. Siempre se olvidaba de todo. Una mañana al despertarse se dio cuenta de que no se acordaba cómo era el sonido que hacían las vacas. ¿Y ahora qué hago?, pensó. Para poder acordarse cómo hacían las vacas, se le ocurrió ir a visitar a sus amigos y escuchar qué sonidos hacían ellos. Primero fue a la casa del gato y le dijo: «Hola gato, ¿cómo hacen los gatos?». Y el gato le contestó: «Miau». No, pensó la vaca Lulus, las vacas no hacemos miau. Se despidió y siguió caminando. Llegó a la casa del pajarito y le dijo: «Hola pajarito, ¿cómo hacen los pajaritos?». «Pío, pío». No, pensó Lulus, las vacas no hacemos pío, pío. Se despidió y siguió caminando. Fue a la casa del perro y le dijo: «Hola perro, ¿cómo hacen los perros?». «Wow, wow». No, pensó Lulus, las vacas no hacemos wow. Se despidió y siguió caminando. En la laguna estaba la casa del pato. Al verlo le dijo: «Hola pato, ¿cómo hacen los patos?». Y el pato le dijo: «Cuac». No, las vacas no hacemos cuac. Y se despidió. Voy a ir a la casa del sapo, pensó Lulus. «Hola sapo, ¿cómo hacen los sapos?». Y el sapo le contestó: «Cuac, cuac». No, pensó Lulus, las vacas no hacemos cuac. Y un poco cansada, se despidió. De repente se le ocurrió una idea. Volvió corriendo a su casa y mirándose al espejo le preguntó: «Vaca Lulus, ¿cómo hacen las vacas?». «¿Cómo hacen las vacas?». Sí, gritó entonces, las vacas hacemos mu. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.